Gyda siw ligi yn ewr si mi'n sio? Ta'n nurse ystig ar yn y brolini. Wrth gyda colet yn i glachdi la sio. Mor forsal hart fa dwda. Fair nach fit mission rwyd cain ra. Un ta gran ar y fag. Wel, siach len hila. Siach eiti. Tam eisiau soch fad mo hi. Hagrid i hart yn is y gwynt ffeir i hyr hala. Dwys ma gwan a hangar o dyher tac i ag ehan. Dydy gyrocras bart ar ymlysyn. Nelly sy'n Gymru le, fi mynd flat out yng Ngawdi. O, dy lachan. Ni'n lacas y bi ar amser. Gyda maigyd. Ni'n ta fag yn siog ys dy si han agos capel y ffait agos. O ta fyrdi a geri hwrdeiche. Feda chasyn ei enw deirdra. Ai, war i'n o'n gari a... Mae'n lesga? A ni'r yma magw, agos ni hartu fa magw fan iar hog €2,000 dwsyn ar i magw a ches. Ha? Y hart yn wanol trefyr rei ffasio. Ni fwn chwari ogym sy'n niw ac y bet ysy. Ba ma bwych gydioddyd. Ta mogyd sy'n fyr ar sy'n liabwy.